Bon les amis, encore une nouveauté hier, c'est incroyable. Entre mid-journée qui annonce sa nouveauté ce matin et Eleven Labs là, donc c'est des effets sonores qu'on peut générer en quelques secondes. Donc on va voir là, je vais taper car skid, ça veut dire dérapage d'une voiture. Bon, je vous promets rien hein, sur le résultat, je sais pas du tout ce que ça va donner. J'ai fait des résultats tout à l'heure d'une personne qui tape au clavier, c'était pas mal. J'ai fait aussi les tests d'une voiture qui roule, c'était pas terrible. Je pense que j'étais trop général, hein. Bon, on entendait une voiture qui roule, hein, mais c'était dans des environnements un peu aléatoires. Là, on va voir ce que ça donne, une voiture qui fait un dérapage. Bon, ça m'a l'air assez basique hein, comme demande. Après, bon, je suis pas bilingue, hein, je sais pas si on dit comme ça exactement. J'ai utilisé la traduction que j'ai anticipée. Donc là, vous voyez que ça génère 5 audios. Voilà, c'est excellent, quoi. 11 secondes, hein, les audios. Après, au montage, il y a moyen de raccourcir la chose, hein. Donc là, pas de pour l'instant. Voilà, ok.